Selamat Paskah ma dihita saluhuna. Tapara de maruhata madohoti pesta paduahon. Parningotan ari hahehoni Tuhan Yesus. Doho tema Yesus Kristus do biru-biru Paskah. Mari de mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Pinujima debata jala ama ni Tuhan Yesus Kristus,
Natumubuhon hita padua halihon sian godang ni asin rohana tupak kirimon na mangolu marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata suruh matodi parbadia rohanami asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheonnya anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam gadah persian nami marhite-hite pakrimon na mangulu asa totong huingot hami nahehe dohami muse sian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namatei. Amen. Tatangi homa patik ni debata di pesta paduahon ari parningotan hahehe ni Tuhan Yesus. Imas yang Efesus 4 ayat 24. Jala solukon hamuma jolma nai baru. Natinopa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon na marhasit tongan. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naho bartu patimi. Amen.
Oti madosata tu adopane debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugona suatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai. Ala natar gogot hami marningot dosa nami. Sai marasini rohamaho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangon dihok kami. Asir roham dihami. Saya patotong madihami roha hamolateo tuho. O tur diperbadia pangapul di namarsa roha. Pamalum masalhut na bernit binay ni dosa nami. Roh maho mangani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon loma ni roham. Hodo paritian ni asini roha. Say unang tulak hami. Setenging memahami ho debata ama anak doho todi parbadia. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tuha sesaani dosata. Molo tungadong manangis namar dosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alaida daholan taringo tu dosata. Doho do taringo tu dosa ni saluhut pertibion. Hasanga pema di jabatan di gijang. Amin. Tatangi mahatani debata nagabe epistel di pesta paduahon haheheoni Tuhan Yesus imana tersurat di Psalmen 114 mamukasian ayat sada sahak rudia ayat walu tajahama marsikat sorin uju naruari Israel sian Misir pinopar ni Jakob sian bangso parhata bobang. Di ida lauti mai gabe tolak jala sumurut tupudi ia Jordan. Aha diho ale laut ubain maporuso ale Jordan ubay sumurut tupudiho. Maradopon bohini Tuhani humutur-hutur maho ale tanoon
Maradopon debatani si Jakob. Imasahana martua do akan atu mangihon hatani debata jalan opeopsa. Amen. Tidak komaha taha porsiau tai songonna hina tidak kone dongata saha porsiau di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tunubuhon si Maria nagabe-gabean satodi parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumonda bernit di panghuman istilatus nama terpajal ribana di hau pinar silang na tua tu bandatoru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo laho hudu tu siamu ne debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia dohot dihasan di dosa dohot diatai nama dok mulak mangulu dosogo daging ni halak na mate dohot diangoluan na sora suda. Amin. Tabegema korsian ina palari Kamis mangihuk maranata dohot kor ama.
Sunggul-sunggul dihita, marsogot masuk dihita partangyangan songon nasomak. Tapi gimana kor ama pertukuan? Tapi gimana kor duit 5?
Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Selamat Paskah madihita saluhuna. Di hamuna manami nami hatan itu hata di pesta Paskah padua honon. Ima dienet sian hatan itu hata suratnya Apostel Paulus tuhalak Korin. Tuhuria Korina perjulu di bidu 5 ayat onom sahat rodi ayat walu. Sada Korin bidu 5 ayat onom sahat rodi ayat walu. Ujaha matuhita tapayut-ihut ma di bagasan rohat tabi. Dang denggan barita muna. Dang diboto hamu. Otik pe na asomi. Diasomi do sudi nani udii. Yasma pabalihamu asom naung lilingi. Asa nani udi nai baru hamu. Aidang nani asoman hamu. Ainunga pola dibunuh biru-biru pasca homokop hita. Ima Kristus ope marpesta mahita di bagasan hapolinon dohot hasitongan unang ma marhiti-hiti pangasomi hajahaton jala harwaon naung bari ima sahakna hamuna manami nanami dang piga huria be na manuruson pesta Paskah paduahon ngagudang manang ngadong manang nabiga huria na mundur laho marminggu manang patupa parmingguon di pesta paduahon di Paskah. Ya mungkin alasan yang bisa diterima akal. Alai molo hakabipi rasi-rasi darion bakol dope mangupat manang manesa pesta paduahon ikon marminggu dang tarbain hakabipi dupe laho manisai di almanak manang di hasomalan ni huriata hakabipi mungkin di rohani pikiran ni hakabipi riko nai pesta paskai ido baina pola sahatu 2 hari di pestahon haheheon dang telui sian hasosorang ni Tuhan Yesus hatutubu ni Tuhan Yesus dang tega hagabepe manesa hasomalan nadinggan di pesta Paskah na paduahon ido bahen na berubah hati huingot do tiki danak majuau ay molo pesta Paskah paduahon manugot do di batu pate pagi-pagi do jam 10 di hutan. Jadi huingok dope, sanga dope audisi. Dungi berubah mak, fakultatif mati kini sekolah. Boi madang marsikola iba. Alai di tiki jam 10 bakosong ma sekolah akana Kristen Roma tu gereja ala daerah perkebunan dohami ba ala wolon istilahna wolon istirahat mangan ba marminggu dua kakaryawan na Kristen. Alai akan marminggui, naso marminggui barang nang marminggu. Ujung na lam liling ala di bereng dang marminggu be akan Kristeni, barang adong be liburna. Gaya bidang marminggu be pagi-pagi di pesta paduahon. Di Baima hari borngin rupaning songki tahun. Di Jakarta perasongoni dorate. Ala na bura pe na baru tu Jakarta rupaning rope iba ngaborngit be pesta Paskah paduahon marminggu hita. Mulai te mamang ala roh hamu ate. Dak kuboto ala ni merkuri hitaro. Ale manang hape rupaning. Ate. Ay sen baju merah munay ngay mana binang ate. Ba istilah na manang songo dia pita hari kotom mak. Pesta Paskah paduahon tidak kalah penting itu daripada pesta pertama manang Natal na asing. Hurian ni Kristus na hinaholongan dang padohan manang istilah badan na baru be Paskah. Sa sitong na daw. Nung adongi di badan narubi. Jala di badan narubi tarsomal do di pestahon nala Jahudion. Sa pesonari.
Jala halak Yahudi malang di Israelan, manang halak Yahudi manang dia pe. Ai di Indonesia pe adong do ugama Yahudi, adong do. Jala mirip tu halak na di Israelan rupanya. Manang di dia saya adong do agama Yahudi. Halak Yahudi saya di pesta do Paskah. Alai dang marningo Tuhan Yesus. Nong hehe siya namate daw. Ala na marningo do na sida ditiki peristiwa na jolo di Mesir. Ditiki di parhatuban na sida 100 tahun. Jala di sakapi di Batama naing paluahon na sida. Marhiti si Musa. Jala di paluan na sida. Bagurang do akka cara ni di batalo paluahon na sida. Ay girgir do si Parao dangulo paluahon na sida. Dungi Roma salah satu sian cara ni Tuhan. Di Bema sada buah-buah. Luhut sude akka halak hebir do istilahna na julu. Halak hebir manang halak Israel ikon di Bema makan deseak ma biru-biru tunggal. Anak ni biru-biru tunggal. Jala diapusom ma mudar nedi tiang jabuna manang di pitu jabunai. Asa moloro suru-suruan tu bagas nasida molo disido mudar ni anak ni biru-biru tunggali lewat ma suru-suruan ni dong desi hamatean anak buah baju. Takas di bolta bereng di 2 Musa 12 teh. Asa molodang adong disi manang ICP, manang halak Hebir, manang halak Mesir, molodang adong mudar di deson di tiang ni jabunai dipitui masa madesi yang badar tangis ma nasa jabui ala mate ma anak buah baju di bagasi. Sianido istilah Paskah. Sian hata pesah, pesuhe. Lapatanna terlewatkan atau dilewati, kematian melewati mereka. Kematian melewati umat Tuhan. Molo dang adong dibereng suruh-suruani mudari marmatiam ma anak buah baju di bagasi. Ngabuita bayakon amanginang. Songo dia do belgani rohani halak Israel manang halak Hebir hati hai istilana. Molo na sida malua siyan hamatian. Tarsongo kita dui rupaning. Molo malua hita siyan hamatian. Halak batak ngahya hujamita honi. Saya di beddo boras sibirito dia teh. Pirma todim ninna. Ala argado ngului. Argado ngului di jolma. Argado hangulua di hita manginang. Dang holan jolma na mangargahon. Ngohanguluani. Doh do debata. Mangargahon hanguluani. Ido ubahen namate ibana. Laos dang holan hamatian. Ujung ni perdalanan ni jolmai. Alay mula mangulu do namate. Ido ubahen na Jesus. Radi mate. Asa luhut halak nasa jolma ikon mate. Alidang hamatian ujung na. Adong do dibalik ni hamatian ni hanguluan. Laos dumutusi mamanginang ditaringo ti Apostol Paulus taringo tu biru-biru. Molo di padan narubi anak ni biru-biru tunggal diseak mei juhud na dipangan ma na sajabui dungi budar na di daiso matu tiang jabu didok mai songon pesta nasida mar pesta nasida mar pesta Paskah marningot adong biru-biru na baluhon nasida mudar ni biru-birui. Los ido dipakai Apostol Paulus di pesta Paskah na di padan narubi. Mudar ni biru-biru. Nas tudusan Jesus manang tudusan na Jesus. Jesus do gabi biru-biru songon topik tadi bagasan parminggot tadi bornginon. Jesus Kristus do biru-biru Paskah. Los ido ditaringoti nakin di ayat pitu. Iasma pabalihamu asom nang lilingi asa naniudi na baru hamu ay dang naniaso makamu ay nung nga pola dibuinu
biru-biru pasca humokop hita ima Kristus. Digobarhon apostol Paulus Jesus songon biru-biru nang mate asa melua jolma, asa marpaska jolma, asa hihi hahiyunna gabi hahiyun ni jolma sian namate luhut halak namate di bagasan Kristus hihi do ibana muse songon Kristus naung hihi ido ubahina di dok tapes tahun di HKBP pola sahat rodi 2 hali. Dan apalah di patorang apostol Paulus bita tu resida tu halak Korin manang tu hita halak Kristen staringo tu Jesus na hehe alai ahado responta di Jesus na hehe ido na di patorang na marhiti turpukta di Bornginon. Dan apalah di patorang songon minggu na salpu manang hari minggu na salpu natuari songon dia do Jesus dalam cerita kematian sampai kebangkitannya alai di bagasa tikion ditaringoti ahado respot tamanginang ahado nebu tabaen di hita songon hala Kriste kita nong di hokop Kristus hita nong di pelua hita nong di sisa dosata nong di leo tu hita ngulu na baru nong patubu pakirimo di hita adong do hape hanguluan di balik ni hamati atta songon ibana nong mate mulak mangulu muse dipukka do turpuk tahun marhiti hata ayat onom nakin agak karasate dang dinggan baritamu on macerita do nasudinggan di huria Korin unang-unang tuhi tapi songon ido hitate topuri do kon apostol Paulus tuhita nuai ngamanginang dang dinggan baritamu ahana sodinggani kadang ngamanginang taring tu barita na dinggan dang taboto na taulaon dinggan do manang dang di rohani halak bahkan ubagas yani dang taboto si pata na taulay na dinggan do di bata manang dang adong hasomalan ni halak Korin hati hai parmainanon agak haduk di bawah dokono nate, ale agak halus do hatai permainanon. Ale molo di bahasa Indonesia memang orang mendengar bahwa ada percabulan di antara kamu. Masa do di huria Korin permainanon nabadia adong do masa sangoni. Daku boto manang dia dapat nasi dai, ale masa madisi. Seolah-olah itu sudah terbiasa. Membiasakan yang benar, membenarkan yang biasa. Adong do songoni halak. Gudang do manang buparo do molo misalna rupaning. Molo hita marpungu songoni disada punguan rupaning. Adong mana makatai. Ujungna saya pinarohor diamang. Saya adong do makatatai. Abi adong na batai. Adong deh. Adong nona sa pola mapigi rupani. Ngasomal rupani. Gabuhingo do hatanin na dua-dua kutiki dito aw. Tiki bajar-bajar rupyo. Heya do bajar-bajar aw. Heya do bajar-bajar aw. Amangin na. Alas maaf minang dahu pabuwa mo do aw. Hasyan no makuro aw. Swear. Ito. Anggon daku gabusi hamu. Nyan sudia do hasyan no makwali sumurung do di bayan. Juk do dipudai. Umane neng tang sudah mulu taringo ti omakku rupani. Di do omakku do songonon hea tuau. Au sai huingo de. Amang ina. Moloso malho muruk, ipaso malho muruk. Par muruk do horina. Moloso malho muruk. Pasti par muruk do horina. Barang pula nyatu saya nih gua bajar-bajar deh, kan begitu ya. Maksudnya apa mak Niko? Kalau kau biasakan kau marah, nanti kau akan menjadi pemarah. Iya ya Niko. Moloso malho margabus. Kalau biasa kau bohong, kamu akan terus berbohong. Tapi sebaliknya, kalau kau biasakan
kamu santun baik, kamu akan baik. Ang do buru batu bara so dong sahutakku deh. Ita do maku takas. Iya. Namate do asugar da mangulu hubudu hubajong-jong rang misonate. Iya. Jadi poda na sederhana dia teh. Jadi hamanginang hudok matuhita tanpa sadar na manggul do manang mangulu dihita di hasomolata. Nata hasomalhon. Molosol mal dohita babada bahronjol ma terus doh mai. Tapi ketika kita sadar bahwa segala sesuatu yang somali ternyata salah, kita bisa merubahnya. Persoalan anda sudah sadar dong. Ido na masa di turpuk tahun. Pola di dok apostol Paulus dang denggan baritamu. Ada apa? Ala memang ikon rikodo perubahan di bagasan perdana dan nguluta asa denggan. Nah Somali belum tentu benar. Songo dia mahita mabahin pakor honi hahayon nay ngulu nay baru di patoran di bagasan turpuk tahun. Songon nyasoman na nyasoman inna bolo bahasa Indonesia ragi. Ya. Molo ragi ni anak kaina no maboto itaringo tu mamberroti ate ya otik pe ragi otik pe asomi bahasa Batak na asomi ni diasomi do na saingana ni bolo naing asa unang asa mago asom nai manang ragi ikon dipayes do muse diulak ko do muse dan itulah perubahan di do apostol Paulus. Nunga adong ragi di hitam. Ragi naso denggani. Hasomalan naso denggani. Alesongon halak nong mihokop ni Kristus. Nong mamestahon pesta Paskah paduahon pola 2 hari. Mamestahon hahiyo ni Tuhan Yesus. Ikon tapau baru ikon tapaiyas do. Iyas mapabali hamu asom naong lilingi. Jadi tidak ada melihat ke depan lagi. Ada perubahan total. Mago maasom nau lilingi dihita. Ai ido manigay ngulun jolma. Amanginang nga hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Ido pakor honi halak nau dapotan haluaon siyan tuhata Jesus. Ahado nabui tapayas yan nguluta. Asa unang mariswang pakokop ni Tuhani dihita. Asa unang gabi siga haporsyota. Unang gabi partuktuka kita di rohani halak. Ay ulu do songo ni ate. Songo na huruk nakin naniripudo nga dinggan ngulutaon rupaning. Habi di bahalak. Gabi partuktukan do. Atong taujima asa wais hita bisuk hita ay nguluon ikon ngulu na say tuktong mengintrospeksi do ikon taboto do ikon hita do maboto amanginang nasala na tabahin ayat cik doroha mulu di pasingot halak kita kan I hope ida salah do hisi acik doroha te nang pesala hita alay songon hala Kristen na hinokop ni Kristus iko kita do jumulu maboto nasala na tabahin asa unang halak mandok hata tu hita gari dak pasingot tamu manuain ya mang gabi iba du pasingot dak nuain kan songoni mahita nuain ngamangina ido makana molodokon asomi ragi ikota bolokodo unang sanga halak na asing pasingoto kita ima jotehe ayat cik do rohate epitrutur sota pakuligi do halak moloi pasingot kita nah tapi dinggan singok nairu paning alai bican so di pasingot halak kita ikon hita do perjulu maboto nasala natabain
Songon edeni wik lima nakinate. Molo huingot inna. Auda kuboto hata nairu paning. Ale molo huingot ido te. Tapa ingot-ingot najo do nang taula. Nasala do manang dang. Halak nong mamestahon pesta Paskah. Iko diboto ma. Ngasala bihapiaw. Iko mampu do hita. Mengaku salah tu dirita. Dungi molo ta salah hita tu dongata. Batada potong, ta telepon, majodah, nakin songona salpu hatakku. On tapa sobu do, batapa sobu masongoni, do paning. Amanginang Kristus do biru-biru Paskah. Mak pakorhom may dihita. Asa adong pakorhom na dihita adalah sesuatu yang berubah dalam kehidupan kita. Dan berubah di gaya. Molo gayaon buru tabayan macam-macam inang. Sederion biru ubuk ton. Sugut coklat buido. Sugut nei botar bisa. Alay rohat taido ngulutai. Parangit tai. Ido na darida. Gabi hasomalat do akan adinggan. Molo tapa somal-somal akan adinggani. Martanyang mahita. Ali Tuhan di bata mola tema di pasat rohanami. Dipakulingi ho hami Tuhan. Dina hu pesta ho kami pesta Paskah pa dua honi. Hehahi homi Tuhan. Natuari do bornginon. Sama pakorhom mahatam di hami. Ajari hami. Mamutihi nadinggan. Sian hatami. Jala pergugui hami makanguluhoni. Ucap manasomi sian ngulu nami. Asa ibaru hami Tuhan. Asa unang lohot pangalaho na sudinggani. Pangalaho na mabenjut roham. Pangalaho na manigay haporsyon nami. Na manigay pakirimon nami. Manigay holong nami tuho nang tudungan nami. Na manigay parsauran nami. Asa ingot hami Tuhan. Dia do nadinggan si patupon nami. Naroa si pasidingon nami. Sian ngulu namion. Ay ido asomi. Na menegay hami jujut. Di baheni parguguy mahami. Asiro ham Tuhan. Pasu-pasu mahami. Tarlumubi hami akan na punguneng dison. Nambat dohoti parmingguanon. Lehon surung-surung midi hami. Asa marhasurunga kami Tuhan. Madalani partikyani. Na pinarademi. Mardonga toko. Tarpasu-pasu hami. Sisa dosa nami marhiti Yesus Kristus. Amin. Maredehita laus tapasahat mapeliata.
cong-cong mak. Tatanyakon mapiliata, ali di batama namin na di Banua Gijang, horo haroro ani sa luhut si leon-leon na dinggan, do na sa ulibasan na mauliutus. Kupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu medjala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Uriam dot di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hay mandok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang, sa pinurbadia maguarmo, sa ro maharajon mo. Sa saot malo maniroham di Banua tungaw na songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pare. Si sa madusa nami songong panesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. Mm-hmm.